Again, I will quickly repeat that Fourier series exists for periodic signal, and discrete is equivalent to periodic, means after Fourier, after converting it into frequency domain, discrete is equivalent to the periodic, continuous is equivalent to the non-periodic, and time period, from any waveform you have to determine the time period, and relation between fundamental frequency and time period is omega naught equal to 2 pi upon t. Then symmetry, we can have even symmetry, odd symmetry. So in case of even symmetry, the first, second quadrant are same, third and fourth quadrant are same. In case of odd symmetry, first and third quadrant are same, first and third and second and fourth quadrant are same. Then type of Fourier series is trigonometric. So it is nothing but a naught plus summation n equal to 1 to infinity an cos n omega 0 t plus bn plus summation n equal to 1 to infinity bn sin n omega 0 t, where this a naught is the DC value or average value, a and bn are the Fourier series coefficients, then a1 cos plus b1 sin is the fundamental component, a2 cos plus b2 sin is the second harmonic, a3 cos plus b3 sin is the third harmonic, like that. And if we have a1 b1 a3 b3 a5 d5 such types of terms are present, then it is nothing but odd harmonic, and a2 cos b2 sin, a4 cos b4 sin, such terms are nothing but even harmonics. So I think this much we have discussed. So now let's start with the formulae. So there is formula to calculate DC value. So DC value is calculated by this formula. DC value or average value, a naught equal to 1 by t integration over one period t x of t dt, x of t into dt. So by this integration we will get the value of average value or DC value. So whenever the waveform is symmetrical with respect to x-axis, whenever waveform is symmetrical with respect to x-axis, means what? The positive area is same as the negative area. In that case, the DC value is 0. A naught value is 0. So by waveform, I will show that if it is symmetrical with respect to x-axis, then the DC value comes out as 0. Okay. Next is AN. So AN is given by the formula. Just wait. Okay. So see this waveform. So here you can see that this waveform is symmetrical with respect to positive axis. This waveform is symmetrical with respect to not positive axis. This waveform is symmetrical with respect to x-axis. So definitely A naught value will be 0 for this one. For first figure A, it is symmetrical with respect to x-axis, so A naught value will be 0. Positive portion is equal to negative area. Not symmetrical, or you can say that it is the positive area is same as the negative area in one cycle. Positive area is same as the negative area in one cycle, so A naught value comes out as 0. अगर हम एक पीरियड की बात करेंगे तो लेट अस से एक पीरियड है -1 से लेके 3 तक, तो -1 से लेके 3 तक पॉजिटिव एरिया जो है ऊपर की तरफ, एक्स एक्सिस के ऊपर की तरफ जितना एरिया है उतना ही एरिया एक्स एक्सिस के नीचे की तरफ है, तो इस केस में ए नॉट की वैल्यू 0 आएगी. सेकंड केस में ए नॉट की वैल्यू 0 नहीं रहेगी, थर्ड केस में नहीं रहेगी, फोर्थ केस में रहेगी, बिकॉज द पीरियड ऑफ द सिग्नल इज फ्रॉम -π/4 to this point. Okay, so in this case, this area, this positive portion is same as the negative area portion, so a naught value will be 0. So this is the waveform. Okay, so I will just draw one period from -1 to leke, from -1 to 3. I will just draw this waveform for only one period, because to calculate a naught I just require one period. So I have this type of waveform in one period from -1 up to
-1 से +1, फिर यहाँ पे पॉइंट है अप टू 3. My waveform is like this. Okay, here amplitude is 1, here amplitude is -1. So I have just drawn signal for one period. This is x of t. Okay, so a naught is nothing but integration over 1 by t. So period of the signal is 4, so 1 by 4. वैसे आप देख सकते हैं कि पॉजिटिव एरिया आप कैलकुलेट करेंगे, इट इज सेम एज द नेगेटिव एरिया, so a naught value will be 0. As you can see that positive area is same as negative area, so a naught value is 0, but still we will calculate it. So formula is 1 by t integration over one period. So integration is from -1 to 3 x of t dt. My signal has different values in one period, so I have to change the integration limits. So 1 by 4 integration from -1 to 1 x of t dt plus integration 1 to 3 x of t dt. So this will be from -1 to 1, what is the value? From -1 to 1, what is the value of x of t? जब हम इंटीग्रेशन dt के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो हमको टाइम एक्सिस पे इंटीग्रेशन लिमिट्स डिसाइड होगी. दिस इंटीग्रेशन लिमिट्स विल बी डिसाइडेड बाय टाइम एक्सिस, because we are integrating with respect to dt. x axis पे t present है, integration limits will be decided by this x axis and x of t value is decided by y axis. तो -1 से लेके 1 तक x of t का वैल्यू 1 है, and from 1 to 3 x of t has value -1. So just substitute these values. This becomes 1 by 4 integration -1 to 1 dt plus integration 1 to 3 -1 dt. Solve these values. So I hope you will get answer 0, 100%. So 1 by 4 dt integration is t. Substitute limits -1 to +1. Then this integration is minus t with limit 1 to 3. Solve it. So 1, this becomes 1 by 4 times 1 minus -1, that means 1 plus 1, upper limit minus lower limit plus. Then here first you put t value as 3, so -3. Then here minus t value as -1, so already one this minus is there, this minus becomes plus, so its value comes out as 0. ओके, तो हमने ये पॉइंट देखे कि अगर पॉजिटिव एरिया सेम है नेगेटिव एरिया के, अगर एक पीरियड कंसीडर करके हम, इफ यू कंसीडर वन पीरियड, इन दैट पीरियड if positive area is same as negative area, in that case always our DC value is 0, average value is 0. Suppose I give you one sine wave. Okay, so this is the waveform of sine wave for one period 0 to 2 pi. So without solving integration, if you see that the positive area it is same as negative area, so in such case a naught is 0, DC value comes out as 0. Similarly for cos function, this is the waveform of cos function for one period. This is minus pi, this is minus pi by 2. क्या रहेगा ये? यहाँ पे 0 रहता, यहाँ पे pi by 2. This is minus pi by 2 to 3 pi by 2. This is one period of cos function. So again in one period the value positive area is same as negative area for cos function, so a naught value is 0. A naught value is 0. Okay, now let's try second question. So this is the signal given and we have to calculate the DC value. मैं क्या करूँगा? First of all I should find out the period. The period of this waveform is, for figure B what is the period? For waveform B what is the period? For waveform B what is the period?
Anyone for waveform B? What is the period? 10 पाई इज द पीरियड। तो एक पीरियड के लिए अगर आप ये देखिए कि यहाँ से आपका वेवफॉर्म मिलना स्टार्ट हुआ, फिर से ये यहाँ से वेवफॉर्म मिलना स्टार्ट हुआ, ये ओरिजिन है, ये पाई है, ये माइनस पाई है, ये 10 पाई है, ये 9 पाई होगा, ये 11 पाई होगा। तो 9 पाई माइनस पाई से लेके 9 पाई, डिफरेंस इज 10 पाई। तो पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज 10 पाई। तो एक पीरियड के लिए वेवफॉर्म को ड्रॉ करो। तो our waveform is like this. For one period of time, our waveform is like this. This is minus pi प्लस पाई, और जब वो 9 पाई तक 0 है, बाद में वापस मिल रही है। ड्रॉन वेवफॉर्म फॉर ओवर वन पीरियड ऑफ टाइम, so we have to calculate DC value. So A naught will be DC value A naught equal to 1 by T, that means 1 upon 10 pi, integration over one period, so period is minus pi to 9 pi, x of t dt. Then again it has different values, from minus pi to pi x of t has different value, from pi to 9 pi x of t has different value, so split the integration, so this becomes 1 upon 10 pi, 1 upon 10 pi, integration minus pi to pi x of t dt plus integration pi to 10 pi, pi to 9 pi x of t dt. Solve this integration, tell me the value of A naught, and यहाँ पे एम्पलीट्यूड कितना है, वेवफॉर्म अगर हम क्वेश्चन देखेंगे तो वेवफॉर्म में एम्पलीट्यूड है 1. This becomes 1 upon 10 pi. You also solve it simultaneously. X of t has value 1, minus pi to pi, x of t की वैल्यू 1 है, तो 1 dt plus from pi to 9 pi the value is 0, so 0 integration is 0. So, okay, 1 by 5 is the answer. Dt integration is t, 1 upon 10 pi, dt integration is t with the limits minus pi to pi, so 1 upon 10 pi into 2 pi, pi minus minus pi, so that becomes pi plus pi, 2 pi, pi cancel, 1 by 5 is the answer. So DC value of the signal is 1 by 5. Yes, DC value of the signal is 1 by 5. Okay, chalo, third waveform. What is the period? C, for figure C, what is the period? 2 pi. एम्पलीट्यूड कितना है 1, ठीक है, एम्पलीट्यूड कितना है 1. अब आपको इसकी डीसी वैल्यू फाइंड आउट करना है, तो मैं क्या करूंगा, एक पीरियड के लिए वेवफॉर्म को ड्रॉ करूंगा, और इसके लिए बाय यूजिंग द फॉर्मूला आई विल कैलकुलेट द ए नॉट वैल्यू. ओके, so the waveform is like this. In one period, the period is 2 pi, the amplitude is 1, so this is the signal for our one period. Okay, ठीक है. So as you can see that this is a straight line passing through origin. Okay, so straight line equation is y equal to mx. Straight line equation passing through origin is y equal to mx. Y axis पे क्या है, x of t, so x of t equal to slope, m is nothing but the slope, into x axis पे क्या है, t. ठीक है. Now you just have to find out the slope. So here coordinates are 0, 0. Here coordinates are 2 pi, 0. So slope is y2 minus y1 upon x2 minus x1. This is y, this is x2, this is y2, this is x1, this is y1. So slope equal to y2 minus y1. So 0 minus 0 divided by x2 minus x1. So x2 is 2 pi minus 0. ठीक है. So the slope is nothing but 1 upon 2 pi. So x of t equal to slope is nothing but 1 upon 2 pi into t. So this is the equation in one period. Okay,
So just solve this integration. So we know that a naught equal to period is 1 upon 2 pi 1 upon t. Formula is 1 upon t integration 0 to t x of t dt. Or over for one period you can also write integration over one period. Period is 0 to t. And this is nothing but 1 by t. So this thing is nothing but 1 upon period is 2 pi. You also calculate integration 0 to 2 pi x of t की वैल्यू कितनी है 1 upon 2 pi into t dt. Solve this integration. That becomes 1 upon 4 pi square 2 pi into 2 pi 4 pi square and dt integration is t square by 2. Limits are 0 to 2 pi. That is nothing but 1 upon 4 pi square. सब्स्टिट्यूट अपर लिमिट तो t की जगह पे 2 pi पुट करो तो t स्क्वायर है तो 4 स्क्वायर 4 pi स्क्वायर अपॉन 2 माइनस लोअर लिमिट 0. अपर लिमिट इज 2 pi, लोअर लिमिट इज 0. So answer is anyone 4 pi square cancel. Answer is 1 by 2. Answer is 1 by 2. Okay. So whenever we have a straight line passing through origin, you have to write down its equation. Y it is nothing but y equal to mx. Y axis पे x of t है. Slope into x axis पे t है. तो slope find out करो y2 minus y1 upon x2 minus x1. Substitute. Then solve the integration. You will get the answer. Third waveform. Okay, D waveform is little bit tough. So right now we will skip because it is just the beginning. We can try for waveform E. First of all, find out the period. What is the period? पहली चीज है पीरियड फाइंड करना जिसके बाद हमको रिपीटेशन मिल रहा. So you can see here, this is the origin. यहाँ पे इंक्रीजिंग सिग्नल मिलना स्टार्ट हुआ. अगेन एट 3 इंक्रीजिंग सिग्नल मिलना स्टार्ट हुआ. तो द पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज 3. पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज 3. 0 पे हमको इंक्रीजिंग सिग्नल मिलना स्टार्ट हुआ. 3 पे हमको इंक्रीजिंग सिग्नल मिलना स्टार्ट हुआ. तो 3 इज द पीरियड. You try for waveform E, what will be the DC value? Zero one one. Take your time, calculate it for figure E. So this is the waveform in one period. Amplitude is 1. I am waiting for your answer. Okay, 2 by 3. DC value is 2 by 3. DC value is 2 by 3. One student has given the answer 2 by 3. What about remaining students? What is the answer?
here it is 1. Remaining students, what is the answer? 1/6. ओके चलो चेंज आ रहा 1/6, 2/3. तो इसका मतलब क्या है, आपको थोड़ी प्रैक्टिस की जरूरत है. फॉर सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस यू नीड टू प्रैक्टिस. चलो पहले तो इट इज अ स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ओरिजिन. So we know that y equal to mx is the equation. Y equal to mx is the equation. So y एक्सिस पे क्या है, x of t. स्लोप into x एक्सिस पे क्या है, t. In x axis we have t. Then slope will be, the coordinates here are 1 1, the coordinates here are 0 0. तो स्लोप की वैल्यू हो गई y2 minus y1. So 1 minus 0, y2 minus y1 divided by x2 minus x1. So again 1 minus 0, x2 is 1, x1 is 0. The slope is 1. So our equation is t, x of t equal to t. Then a naught equal to 1 by t, t is 3, integration 0 to 1 x of t dt. X of t कितना है, t dt. X of t is t. That becomes 1 by 3 times t square by 2. Limits 0 to 1. So answer is 1 by 6. Answer is 1 by 6. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन. F थोड़ा डिफिकल्ट है. This one is simple. This one is simple. Calculate the DC value. Figure P62. Figure P62. We have to calculate the DC value. Figure P62. ठीक है, यहाँ पे इक्वेशन लिखा है, वेवफॉर्म का इक्वेशन क्या है, e रेज टू पावर t by 2. इक्वेशन है e रेज टू पावर t by 2. फर्स्ट ऑफ ऑल द पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज पाई, क्योंकि इसके बाद रिपीटेशन मिल रहा. 0 से स्टार्ट हुआ, यहाँ तक इंक्रीज हुआ, फिर से पाई से इंक्रीज होना स्टार्ट हुआ 2 पाई तक. तो ओवरऑल रिपीटेशन पाई के बाद मिल रहा. सो पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज पाई. Period of the waveform is pi. In the last video we have discussed how to find out the period. ठीक है, तो पीरियड इसका पाई है. इक्वेशन ये वेवफॉर्म जो गिवन है ऐसी, इसका इक्वेशन e रेज टू पावर t by 2 है. ओके, so I will also solve, you also try simultaneously. So this is the waveform in one period. This is the waveform in one period. The waveform equation is e raised to power t by 2. This is 0 pi. Period of the signal is pi. This is our x of t. We have to calculate the DC value. So a naught equal to 1 by t integration 0 to t x of t dt. So that is nothing but 1 by pi इंटीग्रेशन 0 टू पाई. और एक्स ऑफ टी का इक्वेशन दिया हुआ है, इक्वेशन डायरेक्टली गिवन है. एक आधी वैल्यू नहीं है इसको, वी डोंट हैव द वैल्यू, इट हैज इक्वेशन गिवन e रेज टू पावर t by 2. तो आपको इक्वेशन सब्स्टिट्यूट करना है. 1 by pi, देन इंटीग्रेशन e रेज टू at dt is e रेज टू at अपॉन a. इंटीग्रेशन e रेज टू at dt is नथिंग बट e रेज टू at अपॉन a. तो e रेज टू t by 2 का इंटीग्रेशन हो जाएगा e रेज टू पावर t by 2 डिवाइडेड बाय 1 by 2. ये कितना है 1 by 2. लिमिट्स 0 to pi. So it comes out as 1 by pi times e raised to power pi by 2, and these 2 will come in the numerator. This 1 by 2 will come in the numerator. So answer is 2 by pi e raised to power pi by 2. हाँ, lower limit minus e raised to power 0. E raised to power 0 is 1. So final answer is 2 by pi bracket e raised to power pi by 2 minus 1. 2 by pi e raised to power pi by 2 minus 1 is the answer. जब हम लोअर लिमिट सब्स्टिट्यूट करेंगे t की जगह पे 0, तो e रेज टू 0 इज 1. ठीक है, अगर ये क्वेश्चन क्लियर है और यू आर फेसिंग सम डिफिकल्टी इन इंटीग्रेशन, दैट आल्सो यू कैन टेल. इफ इट इज क्लियर, रिप्लाई इन चैट बॉक्स विथ सी. इफ दिस इज क्लियर, रिप्लाई इन चैट बॉक्स विथ सी.
यशोदा, जय, हर्षवर्धन, नेक्स्ट क्वेश्चन यू टेक इट एज होमवर्क. पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज पाई बाय 2. एक्स ऑफ टी की जगह पे e raised to minus t सब्स्टिट्यूट करके इंटीग्रेशन सॉल्व करेगी. देन फॉर दिस क्वेश्चन the value of the signal is 0 because positive area is same as negative area. For figure 6.4. चलिए फिगर ए के लिए मैं कैलकुलेट करता एक बार, थोड़ा इंटरेस्टिंग वेवफॉर्म है. फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज द पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म? फिगर ए, व्हाट इज द पीरियड फॉर दिस फिगर? व्हाट इज द पीरियड? रिप्लाई 8. 8 इज द पीरियड. 0 पे इंक्रीजिंग वेवफॉर्म मिलना स्टार्ट हुआ, फिर बाद में वो 0 हुआ, बाद में डिक्रीजिंग वेवफॉर्म मिला, बाद में फिर से 0 हुआ और बाद में फिर से इंक्रीजिंग वेवफॉर्म मिलना स्टार्ट हुआ. ठीक है, तो एक इसके बाद ये रिपीट हो रहा. तो आफ्टर 8 seconds it is getting repeated, so waveform period is 8. ठीक है, लेट्स ट्राई. तो 0 से लेके 2 तक 1 है, एम्पलीट्यूड 1 है, और 4 से लेके 6 तक एम्पलीट्यूड -1 है. ओके, आई विल जस्ट ड्रॉ द वेवफॉर्म फॉर 1 पीरियड एंड वी विल ट्राई टू कैलकुलेट. टू हियर, 1 हियर, देन 2 से 4 तक 0 है. 4 के बाद कैसा है वेवफॉर्म एक बार देखने दो मुझे भी. ठीक है, डिक्रीजिंग. ये 4 से लेके 6 तक डिक्रीज हो रहा, बाद में फिर से 0 अप टू 8. ठीक है, द पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज t equal to 8. टाइम पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज 8. ठीक है, नो प्रॉब्लम. देन 0 to 2 for 0 less than t less than equal to 2, x of t equal to स्लोप इंटू t. स्लोप की वैल्यू 0 से लेकर 2 तक, स्लोप की वैल्यू यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स हो गए 2,1. एक्स एक्सिस पे 2 है, वाई एक्सिस पे 1 है, यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स है 0,0. तो स्लोप हो गया y2 minus y1. तो 1 minus y2 is 1, y1 is 0. So 1 minus 0 divided by x2 minus x1, 2 minus 0. So slope is 1 by 2. So it is nothing but 1 by 2 t. So from 0 to t, 0 to 2, x of t equal to 1 by 2 t. Then from 4 to 6, or 4 to 6, from 4 to 6, here coordinates are, this is -1, -1, sorry, -6, 6 comma, x एक्सिस पे 6 है, y एक्सिस पे -1 है, y एक्सिस पे -1 है, x एक्सिस पे 6 है, y एक्सिस पे -1 है, क्योंकि नीचे की तरफ वेवफॉर्म का एम्पलीट्यूड -1 था. यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स है, x एक्सिस पे 4 है, y एक्सिस पे 0 है, तो 4,0. तो स्लोप विल बी अगेन x of t इक्वल टू स्लोप इनटू t, स्लोप इनटू t. तो स्लोप की वैल्यू, बट इट इज नॉट अ स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ओरिजिन. This thing is not a slow straight line passing through origin. It is not a straight line passing through origin. But हम कैलकुलेट क्यों कर रहे हैं इंटीग्रेशन? बट वाई वी आर कैलकुलेटिंग द इंटीग्रेशन? अरे अगर आप वेवफॉर्म को अच्छे से देखेंगे, इफ यू लुक एट द वेवफॉर्म केयरफुली, हाँ, तो यू नो दैट area of triangle is 1 by 2 base into height. So here it will be 1 by 2, base is 2, height is 1. So positive area कितना आ गया? What will be positive area of this triangle? अरे एक ट्रायंगल का एरिया निकालना है. ये ट्रायंगल है, दिस इज वन ट्रायंगल, दिस इज बेस, दिस इज हाइट. तो एरिया ऑफ ट्रायंगल इज 1 by 2 बेस इंटू हाइट. बेस कितना था 2, हाइट कितना था 1, तो एरिया आ गया 1. ठीक है, अब ये भी एक दूसरा ट्रायंगल है, ये 4, 6 और यहाँ पे एम्पलीट्यूड -1. ठीक है, ये भी एक ट्रायंगल है, तो इसका एरिया क्या हो जाएगा 1 by 2. बेस कितना है 4 से लेके 6 तक, मतलब डिफरेंस कितना हो गया 2. बेस
बेस की डिस्टेंस कितना है 2 इंटू हाइट कितनी है, हाइट कितनी है -1, so its area is nothing but -1. So as you can see that for one period positive area is 1, negative area is -1, positive area equal to negative area, so a naught value is 0. a naught की वैल्यू कितनी हो गई 0. so no need to calculate a naught for this by using integration. You can see that positive area is same as negative area in one period, so a naught value is 0. a naught value is directly 0. ठीक है, अरे क्लियर हुआ क्या आपको? पॉजिटिव एरिया सेम एज नेगेटिव एरिया. सिमिलरली नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे जितना पॉजिटिव एरिया है, यहाँ पे जितना पॉजिटिव एरिया है उतना ही निगेटिव है यहाँ पे, तो अगेन ए नॉट वैल्यू विल बी 0. Okay, you try for this figure. For this figure, you try. Period of the waveform is pi. Period of the waveform is pi. इसके लिए ट्राई करो फिगर 6. You try for this figure. One by 2. यहाँ पे पाई लिखा है आदित्य, 1/2 मुझे डाउटफुल लग रहा. यहाँ पे पाई लिखा है. पीरियड ऑफ द वेवफॉर्म इज पाई 1/2 पाई. ओके, रिमेनिंग स्टूडेंट व्हाट इज योर आंसर? ओके, 1/2 पाई 1/2 पाई 1/2 पाई. फॉर दिस वेवफॉर्म द आंसर इज 1/2 पाई. ओके, ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इतना डिफिकल्ट नहीं है, बट आई वांट टू कीप your level little bit simpler. Again for this waveform a naught value will be 0 because positive area is same as negative area, so again a naught value will be 0. Then again for this waveform, this is one period, the positive area is same as negative area, a naught value is 0.